Proveri mikrobiyal gübre nedir diye sorarsanız bitkinin gövdesinde oluşacak çiçeklenme dönemini hızlandırması, işte erken hasatçı özelliği, verimde bitkinin daha fazla meyvesinin içinin dolmasını sağlayan potasyum alımını hızlandırması ve benzeri gibi birçok inanılmaz derecede inovatif yenilikler. Probiyotikli özel bir reçeteyle hazırlanan bu ürün toprakla buluştuğunda topraktaki mikroorganizma sayısını düzenliyor, topraktaki organik malzeme düzeyini düzenliyor. Toprakta kökle buluştuğunda kökle ilgili özel bir biyofilm oluşturuyor. Kök çürüklüğü, kök mantarı, kökle ilgili bütün rahatsızlıklarına koruyucu hekimlik yapar gibi elimine ediyor.